Lobang hijau lo. Apa yang sih nak iri cara kita? Ini neliga jada akam lagi bang dah kali. Dah ke asap frame kilong naik tu cek. Sub frame kilong naik tu cek sini frame naik cek. Lagi apa yang sih? Nili tu makan ini bongsong awal. Non ben batah ini. Labang suke bang long, nang itum ben kacetong long ke, kapre kali, dah ilitum aprang ke MSc lo, non ke EM lo, ilitum Prabhat Taro Chandra sar, Prabhat Chandra Taro sar non dak sido, alangling, ilitum aphan, kai kita bidi sure nang pidun bom, kai ta ilitum madak cerap mencitum bom, labang so ajo inesi, nang ilitum ben puthot aprang da cetong long lo non puthot da ke cetong long abar sai ge ili tumasar maksud ke bori nang tu kado we phanang bor ipi ajoine lo lo pen ili tum kami ko pailo nasi batai sinang li chanda bita nasi alang ni phani ni tum asengi pen suri surya kado pa ji diglo kado pen tu ili tum lo pinang le ke jo phalun se ko tado jiten terang ben cengok alang li ari sang ho tum lapen li tum asenga group lapen thu sine we la dak ke tong ke the ke dik kado ko we aphan tame suri surya kadom pa je rilo kadom lapen de pinang we program nang itun jipu mo ani kang samben ka sik mo ani kang samben ka sik adha ke adha tangelo adha ke ebong tangelo alam itum ta jong sik ka sik pen mo nang kidun dulu nili tum cetong long lo mutang te alang itum manda suri surya kadom pa je rilo kadom lapen jong si program lo ok na ke jordu hor na ke jordu na tum ta do mutang te nili tum asengin pen suri surya kadom pa je rilo kadom lapen dasimet pet ke ini tum Lilia saplar chom che ma jam ulo bang tu number 1 nahi karo amar number 1 odu ne upaya ya sab ke jam do na ke tuma biti dote na tham mat dilo festival ho jam che amar non khuli ne lange dia rela ine petrol pine sambat thai mat dilo lalo jasmet ke uwe mi tumha not ki durmi uwe ki mi tumha si din tum asenge hin pen ine me dap firmat aciklo ahopta tajong si alam ki duje pulotang se alam itu mata suri surya kadom paje kadom penengke nang itum uwe kimi risoi jang tum han bahake me bangke panisi festival kai tai tum de batahini la so joine si sarmar pen sarpimar khai che Junior Festival batai si Ladakh Ceplang play tum ke Apo Youth Festival Hadak tara langsung lapen tara langsung ke risoe jang atuma pham abar sai ki PC peneke anikan lang ke ni power peneke ni troxy ke cheng pen ki dak ria solven ani ki dogotum ke 12 तारीख पे 19 तारीख आन जनवरी और 19 तारीख आन के हेमा लोपिन दिबो लालो पेनेंगे इंडिया प्रेसिडेंट लगे बानी लाता labang so ke tong dun ka do we ta ke nang sot la song bong se ning che do ka website ta doji ni than o ke du na website ta doji hor ki dun do na website ta doi la pen ke tang na dun tha pa website ta doji hada ke sia satu nang tum bhat bulalo riso yang tum bhat penenge ansi gali mata thalo ni troxy ke hada bulalo lalo lasi ini tum lo ke pin somaratum jadni do jasemet ke somaratum alo ke le tum le ijab do atha ke le tum le ijab do arlo ke leng tum dia tha ga chichi we ji ke thek lomi tha tum dia ari pis ke leng a o ke leng le lo la pen ami lumbong ang sia we la pen ari lo ko puti ne apu ko ora ke tok ki dah ho la pen achuta jang